Selamat pagi adik-adik. Kita meneruskan pelajaran yang kedua yang bertajuk Allah mencari manusia. Firman Tuhan kita boleh rujuk di dalam Kejadian pasal 3 ayat 1 hingga 24 dan Mazmur pasal 8. Kejadian pasal 3 adalah satu bahagian firman Tuhan yang sangat dalam. Ia membantu kita untuk memahami bagaimana dosa dan kematian masuk ke dalam dunia ini. Satu pertanyaan yang mungkin dibangkitkan ialah, dari mana asal-usul iblis? Mengapa iblis menjadi musuh Allah? Renungkanlah firman Tuhan yang berikut, yaitu yang terdapat di dalam Yesaya 14 ayat 12 hingga 14 dan 2 Petrus pasal 2 ayat 4 serta Yudas pasal 6. Rupa-rupanya iblis yang diciptakan sebagai malaikat terang berasa tidak berpuas hati dengan kedudukan yang diberikan Allah kepadanya. Lalu dia memberontak untuk menuntut kedudukan yang lebih tinggi karena dia ingin menjadi seperti Allah. Itulah sebabnya iblis hilang kedudukannya dan disingkirkan dari hadapan hadirat Allah. Pada akhir zaman, dia akan dihancurkan untuk selamanya. Iblis menganggap dunia ini di bawah kuasanya. Yesus sendiri menyebutnya sebagai penguasa dunia. Di dalam Yohanes pasal 8 ayat 44, Yesus memanggilnya sebagai pembunuh manusia sejak permulaan, pendusta dan bapa segala dusta. Iblis mahu menguasai dunia. Dia iri hati dengan Adam dan Hawa yang diciptakan menurut gambaran Allah. Dia mungkin menyadari bahwa mereka telah diberi mandat untuk memerintah bumi. Oleh itu, dia mempunyai hanya satu muslihat, memisahkan manusia daripada Allah, menjatuhkan mereka dan membunuh mereka secara jasmani, jiwa dan roh. Untuk berdepan dengan muslihat iblis, manusia hanya dapat berserah kepada Allah, pencipta. Sumber kekuatan mereka seperti yang pernah Yesus lakukan ketika dia dicobai. Tetapi apabila manusia memberi sedikit ruang kepada kesangsian dan keinginan nafsu dengan mengingkari hukum Allah, iblis berjaya menjatuhkan manusia ke dalam dosa. Prinsip yang sama juga masih berlaku sampai ke hari ini. Sampai hari ini, iblis terus menggoda manusia, baik itu orang dewasa maupun kanak-kanak. Dia mahu memisahkan kita dari Allah, supaya kita mendengar dan menurutinya. Karena dia adalah pembunuh dan pembohong. Iblis juga merencanakan untuk mencuri sukacita, damai dan sejahtera kita, lalu menghancurkan kita seperti mana yang dilakukan terhadap Adam dan Hawa. Itulah rancangan dan kehendak iblis. Oleh itu, janganlah kita mendengar suara iblis. Marilah kita mendengar dan mentaati suara Allah sahaja. Demikianlah pembelajaran kita pada hari ini adik-adik. Ingatlah bahwa Tuhan sentiasa mencari dan menyayangi kita. Walaupun kita berhadapan dengan pelbagai cabaran, pelbagai cobaan ataupun godaan daripada si iblis, tetapi percayalah bahwa Tuhan sentiasa bersama-sama dengan kita dan berpihak kepada kita jika sekiranya kita mengandal dan taat kepada perintah Tuhan. Adik-adik yang dikasihi dalam Tuhan Yesus,
Marilah kita sama-sama menghafal satu ayat hafalan yang terdapat di dalam Yakobus pasal 4 ayat 7. Saya ulangi, Yakobus pasal 4 ayat 7. Firman Tuhan berbunyi seperti ini, oleh yang demikian, taatlah kepada Allah. Lawanlah iblis, maka iblis akan lari daripadamu. Yakobus pasal 4 ayat 7. Oleh yang demikian, taatlah kepada Allah, lawanlah iblis, maka iblis akan lari daripadamu. Baiklah adik-adik, sekian sahaja pelajaran kita pada hari ini dengan tajuk Allah mencari manusia. Tuhan memberkati.